Amanecer blanco, quietud. Cuando empezó el rumor lo confundí con una brisa marina que llegaba a nuestro valle con susurros de sal, de horizontes sin árboles, pero la bruma blanca no se agitó. Las hojas de mis hermanos seguían tendidas, inmóviles. Después el rumor se acercó y mis ramas exteriores se estremecieron como si demasiado cerca abajo hubieran encendido un fuego y las puntas se empezaran a secar y a enroscar. Así y todo, no estaba asustado, sino en extremo alerta. Yo fui el primero en verlo, porque crecí en el pastizal de la ladera detrás del bosque. Me pareció que era un hombre. Los dos tallos en movimiento, el tronco corto, las dos ramas flexibles, cada una terminada en 5 ramitas sin hojas, y la cabeza coronada por follaje marrón o dorado, con una cara no como la cara picuda de los pájaros, sino más bien como la de una flor. Llevaba un bulto hecho de alguna rama que doblaron cuando todavía estaba verde, con guías de enredadera tensadas a través. De ahí, al pulsarlo, y de su voz, que a diferencia de la del viento no precisaba de nuestras hojas y ramas para completar el sonido, venía el rumor. Pero no era más un rumor, él ya se había acercado, detenido en mi primera sombra. Era una ola que me bañaba como si la lluvia subiera desde abajo y alrededor en lugar de caer. Y lo que yo sentía ya no era un temblor seco, parecía que cantaba cuando cantaba él. Parecía saber lo que sabe la alondra. Toda mi savia arremetía hacia el sol, que ya estaba alto. La niebla se había levantado, el pasto se secaba y mis raíces seguían sintiendo la humedad de la música en lo profundo de la tierra. Él se acercó un poco más, se recostó en mi tronco. La corteza se estremeció como una hoja al abrirse. La música. No hubo una rama en mí que no temblara de miedo y de alegría. Después, cuando cantó, no eran solo los sonidos los que formaban la música. Él habló, y yo escuché como ningún árbol, y el lenguaje penetró mis raíces desde la tierra, mi tronco desde el aire, los poros de mis brotes más verdes, suave como el rocío, y no hubo palabra que él cantara cuyo significado yo ignorase. Me habló de viajes, de dónde van el sol y la luna cuando quedamos a oscuras, de un viaje bajo tierra que soñaba hacer alguna vez más allá de las raíces. Habló de los sueños del hombre, de las guerras, las pasiones, los pesares. Yo, un árbol, comprendí las palabras. Así parecía que mi corteza sólida iba a abrirse como se abre un pimpollo que creció demasiado rápido en primavera cuando lo hiere una helada tardía. Cantó del fuego, el que los árboles temen, y yo, un árbol, me deleité en sus llamas. Me brotaron capullos en mitad del verano, como si su lira, ahora conocía el nombre, fuese tanto la escarcha como el fuego. Subieron sus acordes arrasando hasta mi corona. Fui semilla, otra vez fui helecho en el estanque, fui carbón. Y en el corazón de mi madera, así de cerca estuve de convertirme en hombre o en Dios, había una especie de silencio, de enfermedad, algo como eso que los hombres llaman hastío. Algo dijo él, y el poema bajó un tono, como un río sobre las piedras, que puede enfriar una vela pese al vaho de su ardor. Fue entonces cuando en la gloria de su fuerza que me alcanzó y me cambió y creí que iba a voltearme, que el cantor me empezó a abandonar. Lentamente salió de mi sombra del mediodía a plena luz. Las palabras saltaban y bailaban sobre sus hombros, y para mí el río de tonos de la lira de a poco se fue convirtiendo de nuevo en un rumor,
Y yo, aterrado, pero sin dudar de lo que debía hacerse, con angustia, con urgencia, arranqué de la tierra raíz por raíz, con el suelo retumbando y agrietándose, y el musgo hecho pedazos, y detrás de mí los otros, mis hermanos, olvidados desde el alba. Ellos también habían oído desde el bosque, y tiraban con dolor de sus raíces bajo una capa de 1000 años de hojas muertas, apartando las rocas, liberándose de su profundidad. Cualquiera habría pensado que íbamos a perder el sonido de la lira y del canto, con tan terribles ruidos de tormenta, donde no había tormenta, ni más viento que el agitarse de nuestras ramas, nuestros troncos que hendían el aire. Pero la música llegaba hasta nosotros. Torpemente, tropezando con nuestras raíces, haciendo crujir las hojas como respuesta, avanzamos, seguimos. Todo el día seguimos colina arriba y colina abajo. Aprendimos a bailar porque él paraba donde el terreno era llano y las palabras que decía nos enseñaban a saltar y a girar para un lado y para el otro, alrededor nuestro, a trazar figuras con el diseño de la lira. El cantor, al vernos, reía hasta llorar de contento. Al atardecer, vinimos a este lugar donde estoy ahora, a esta loma con su arboleda añosa, que entonces apenas era pasto. Bajo la última luz de aquel día su canto se fue volviendo despedida. Él calmó nuestro anhelo, devolvió nuestras raíces secas a la tierra y las regó toda la noche una lluvia de música tan leve que casi no podíamos oírla en la oscuridad sin luna. Para el amanecer se había ido. Desde entonces estamos aquí, en nuestra vida nueva. Esperamos y él no vuelve. Dicen que emprendió su viaje bajo tierra y que perdió lo que buscaba. Dicen que lo derribaron y cortaron sus miembros para hacer leña. Y dicen que su cabeza todavía cantaba y que cantando la arrojaron al mar. Puede que no vuelva, pero lo que vivimos sí vuelve a nosotros. Vemos más. Sentimos a medida que aumentan nuestros anillos algo que nos tira de las ramas, que nos extiende las hojas más distantes, todavía más allá. Ni el viento ni los pájaros suenan más pobres sino más claros, recordándonos nuestra agonía y de qué modo bailamos la música.